Mon rezwenn ou de nouvo pour en lot bilten sports e mon konmans avek basketball. Lekip B-Challenge i reste lo bon semen defann son tit tournwa Curtain Raiser. Sa i apre ki zot elimin Hot Shot yer pour zot kalifye final. Pourtan, ti en match semifinal kot Hot Shot ti domin trwa premye kar. Me alafen, B-Challenge ti fer ladiferans dan dernyen kar pour zot sorti viktorye. Bann pwen for sa match avek Ronnie Solin. B-Challenge ti'n elimin Mont Fleuri dan kar final, tandis ki son oponan Hot Shots li ti'n tonm bay direk dan semifinal. B-Challenge ti osi annan son tit pour defann e sete zot ki ti skor avan atraver zwer malgas Ida. Ti sel fwa osi ki bann zwer lantrener Michel Malbrook ti devan dan sa match ziska katriyenm kar. Dek ki Sherifa Gatine i egalize pour Hot Shots, sa lekip baze Anse Boileau ti pran kontrol sa match. La bann zwer lantrener Philippe Arissol ti profit byen ler B-Challenge pa ti kapab aziste son defans, enn de fwa Sherifa Gatine ti pase fasilman pour fer konte. Hot Shots i pran lavans 10 lo 3, me B-Challenge ti kapab ferm lekar par 4 pwen, 6 lo 10. Ti en premye 10 minit kot Sherifa Gatine, meyer zwer fanm sezon pase, ti skor 8 dan 16 pwen son lekip, sa ti donn Hot Shots lavans 16-8 lafen sa premye kar. Boner dezyenm kar ti ankor Sherifa Gatine ki donn son lekip en lot basket, anmezir B-Challenge ti ankor pe rod solisyon pour zot defans. An plis, sa lekip an roz ti pe fer tro bokou turnovers ki apre fors zot fer bann fot initil. 20 lo 10, Hot Shots ti touzour devan, me B-Challenge ti kapab koste ziska 3 pwen, 17 lo 20, anmezir ki kalite zwe Hot Shots ti'n tonm en pe ver lafen sa dezyenm kar. Me sa lekip an blan ti kapab refer, sirtou ler ou annan en zwer dan kalib Agatine, tre mobil lo court, i ti reste en problenm pour B-Challenge toudilon. Dan sa dezyenm kar, B-Challenge ti kapab skor 11 pwen, menm kantite parey son oponan. Dan 11 pwen Hot Shots dan sa enn kar, Sherifa Gatine ti skor 9, enkli sa 3 pwen zis avan buzzer. Lafen sa premye lanmwatye, Hot Shots ti annan lavans 8 pwen, 27 lo 19. Trwazyenm kar ti ankor en batay ant sa de lekip. B-Challenge ti'n konmans antre dan zwe. Irene Bao ti konmans trouv son latous deryer laliny 3 pwen e ti pran kar do or die pour sa lekip sanpyon sa tournwa. Ler bann zwer lantrener Malbrook i aziste zot defans, zot ti kapab fors zot oponan perdi posesyon. Lot bout sete pour esey fer konte, pa toultan ki ti marse. Hot Shots ti en pti pe bloke parfwa, me basket Myra Solin i kit zot devan 29 lo 22. B-Challenge ti kontinyen lager e Malbrook i koste zot par 5 pwen, 24 lo 29. Me pa ti pour lontan toudmenm, Sherifa Gatine ti ankor la, en lot 3 pwen reisi, i ankor reouver lekar. Sa match ti'n vin pli balanse dan sa trwazyenm kar, la B-Challenge ti monte pour koste ziska 30 lo 32, me zot pa ti kapab pas devan, menm si zot ti'n bat zot oponan par 1 pwen, 12-11 dan sa enn kar. Alafen, lo sa 3 pwen Zera Bote i ferm sa enn kar, Hot Shots ti annan lavans 7 pwen lafen sa enn, 38 lo 31. Si sa lekip baze Anse Boileau ti gard zot zwe e konsantrasyon, sirman zot ti dan final. Me katriyenm kar ti en lot determinasyon lo lapar B-Challenge ki vitman kouver sa lekar 7 pwen, e ler Irene Bao i ankor konekte deryer laliny 3 pwen, B-Challenge i pas devan 41 lo 40, e la ti napa vir deryer pour bann zwer lantrener Michel Malbrook. Bao ti apre azout en lot basket, B-Challenge ti ale pour ouver lekar 6 pwen, 46-40, sirtou ler zot servi byen zot bann lanse fran. Bokou fwa Hot Shots ti kestyonn desizyon refri dan sa dernyen kar, ki dan li menm ti gat zot konsantrasyon lo court. Rezilta ti en senkyenm fot personnel pour Sherifa Gatine, apre ki ti fek skor 43yenm pwen son lekip. Agatine ti osi meyer skorer sa match avek 22 pwen. Finalman, sete lo basket Liliane Biong ki donn B-Challenge viktwar 49-43 e en plas dan gran final kont Anse Etoile Stars. Pour dir mon dezapwente ek lafason ki B-Challenge in zwe. Me selman ou vwar nou'n hustle, apre nou'n sorti from far pour nou vin win sa game, ou parey ou pou get game, nou'n toultan pe tay deryer Hot Shot. Me selman lesansyel nou'n gannyen, me selman mon krwar as a team, parey mon ti dir last time, nou annan bokou louvraz pour fer konman en lekip ansanm. Parey ou vwar nou annan nou de nouvo zwer ki'n join lekip. En pe ladaptasyon, me selman ozordi mon kontan nou'n ganny sa game. E mon dedye sa game avek lekip B-Challenge an zeneral. Ki mannyer ou pe get sa tournwa la, zot dan final? Well, wi, nou'n fini ariv dan final, me parey mon pe dir ou, napa nanryen ki fasil akoz tou lekip i en lekip. So nou osi as B-Challenge, nou pe desann pour final, nou pe desann konman en lekip pli for ki sa lekip ki nou'n zwe kont Hot Shot ozordi. Kontinyen avek foutbol, match Lig Premye Divizyon ki'n zwe ozordi, Foresters dan La Haine i kit lo draw 0-0. E demen, 4h30 dan Stad Amitie, Côte d'Or pou kont Revengers, e Stad Linite, 5h30 apremidi, Northern Dynamo pou kont Saint Michel. Kontinyen bilten avek naze, kot preski tou le vakans, lasosyasyon naze i organiz diferan sesyon aprann naze pour bann zanfan lekol. Pour sa enn vakans, pa'n en leksepsyon, bann zanfan diferan group laz in vin aprofondi zot konesans e menm bann ki nouvo aprann omwen en stil naze dan sa plizyer kalite. En group zanfan sorti Daycare Center Baie Lazare ti dan enn zot bann sesyon ki bokou bann lezot daycare i partisip ladan pandan lasemenn. Me sa ki bon note, se ki pa tou zanfan ki kontan pour vin zwe dan delo. Me pour serten, sa i en pasyon. Par kont, dan bann pli gran basen, ti annan keksoz pli serye ki ti pe pase. Randy Landry e lezot ti'n pran zanfan diferan group laz pour zot aprann naze, ouswa menm aprofondi zot konesans. Sesyon in ganny fer pour 2 semenn. I annan diferan kalite group. I annan bann ki'n deza annan zot level, bann star. Apre i annan bann beginners osi. Pour le moman, nou pa pe mal ale. OK? E ki mannyer bann sesyon i ete, konmsi ki mannyer i varye, bann ler, lot, lot? I varye. I annan 8h30, 9h30, 9h30, 10h30. Dan sa de ler la, i annan diferan, parey mon pe dir ou, diferan kalite staz marmay ki pase. Yeah. Letan ou dir mwan beginners, ki ou fer ek beginners? Beginners, mon pe donn zot en pe water confidence. Apre, ti en pti morso lafreyer ek zot. Parey ki lantrener Landry in fer resorti ki zot travay avek zanfan diferan group laz e ki zot bezwen sa konfidans, sirman i annan bann lekipman spesifik ki zot bezwen servi ki pou ed zot adapte avek delo. Parmi bann ki'n swiv sesyon, i annan ki'n vin elev zot nivo. Sa bann zot, zot al for dan 50 met. Zis pour zot kapab kontinyen zot level kot zot in arive, pour kapab ariv en pti pe pli lwen. E sesyon ozordi, parey nou vwar, parey nou dir, mon war beginners, mon war bann ki napa en pti git lo basen, pe esey tap lipye, e ki bann staz sa? I varyete, e i annan bann ki premye fwa osi i vini, nou bezwen donn zot sa pti bagaz an plis pour zot kapab debrouye. Pour bann sesyon, enstrikter Landry in dir ki tou bann enstrikter i ganny partisipan diferan nivo ki fer travay i varye. Alors la, randevou pour en prosen sesyon naze i vakans prosen. E se la ki nou termin Nouvel Spor pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv.